Ngasisu mahausakumna mayamgidamakta nungairaba punga wari ama uduna lakjari. Wari asibu ibirakpa D.N. Kuman. Wari asigi mamingna Mahai Haibi Hanubi. Thaina mamangayda mahai yamna haibi hanubi ama lairami. Hanubi adugi mamingna Tombi haina kaurami. Tombigi masu mari lairami. Nupa ahum nupi ama. Adubu masu mari makse masak loina thirami. Mi aman hek ubada akiba phawba saktam haibado oirami. Machin manaw makhoybu ugani kibana khungi angang macha singdi mapal thoktuna maning tamna sanaba ngamjade. Noma khunja angang macha khara khungi lampakta chaitik lotpi sanarami. Makhoyna adumna sanaduna leiringai angang amana asumna hairei. Maniton ne aikhoi khungi masak yamna thiba naton jawdu adudu lai. Aikhoi chabikhrani noi sanahokidoi ado aidi yumda changage. Asi hairamlaga angang ado chenkre. Ataidusu haugatuna chenaba tauringai tonjauna uraduna asumna hairei. Oi angang sa karigino noina chendoi tauridubo. Tonjaugi khonjeldo tarubadagi hena kikhiduna angang amadi wanthakre aduga ataidudi hau thakai chenkhirami. Tonjaudo awaba tarani khalladuna masu mayum tamna chatkirami. Angang mayamduna mayum yaurabada mapa mamada angang ama wanthaduna laihobado hairami. Asumna marang khun ado wa launarakpadagi wanthaduna laihoriba angangdugi mapa mamasu lampakta chatlami. Matam aduda macha ado lampakta taduna leibu urami. Khudak aduda angang adugi manakta changduna machabu kongkhatpirami. Adubu macha adudi sor holam khidre. Phibam aduda mama oibido kapcharei. Mamagi thoithoi imala ese icha mit pango se mamala ese thoithoi moi babunga isa se mamit pang khidre isabu mukta hogdopio. Angang adugi mapa adusu machabu kauraga kaplami. Mama mapa anina kaplakpa taraga khunja pumbasu lampaktuda thoraktuna awabada saruk yarami. Khunja mayamna angang ase matau karamna tauribano haiduna hangnarei. Matam aduda angang kharagi mama mapana asumna hairei. Khunja mayam pumnamakse khun asigi inge tombigi masu tonjauno oihalibani. Makhoi machin manaw mari se ubada angang singse sanaphamga khangdrabani. Mamangdasu asiguma thaudokse thokhiba leirabani. Khunja nupi amana amu asumna hairei. Khunja pumba wafam amata haizage. Aikhoigi khunja angang amata sanaba ngamaroi. Yumdagi mapan thokpasu kinarani. Aduna asumna taurasi. Aikhoi khul asidagi tombigi imung ase tanthoklasi. Maduna trabadi khul ase nongmadi awa ana kayana pikthalagani. Hainariba mayamse tombidi loina tarami. Pumnamak uba ngamlami. Tombigi mahi ase angakpa phangna hairami. Khunja mayamna hainariba mayam ado tabada tombido yamna saurami. Kayada ngamliba khunja singnone. Khun asida misi mina awa anabu tarabadi aikhoi imungda hekta tainaba. Isu mari sina masak thirubagi makhoinani hekta haibiba. Ai ama leina imung sida asumna hekta haiba. Khangidana. Nakan amaromda khunja mayamdo utuk watuk thang ten paiduna tombigi imung tangthokani haiduna laknarami. Tombigi mayum ado hek yaubaga nupa amana asumna hairei. Ho ine tombiya ine tombi aikhoina laklibase ine hoidi khangamkiroi. Aikhoigi khungi khunja mayamse leifam amatta khangnadre. Angangsu mapan thokna sanaba ngamdre. Ngasi maksu khunja angang ama inegi isu naton jauna laurakpadagi kimandana siba yauriba asini. Aduna ine hoigi imung ase khun asidagi hongbikro. Khunja nupi adugi wafam aduda tombi yamna sauningba haibado oirami. Adubu khunja punna lakpo oibana tombi ado sauninglabasu asaubo maithong lochinduna asumna hairami. Khunja mayamgi wafam ado yam chummi.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟ ꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤꯈꯛ ꯂꯩꯊꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯈꯨꯟ ꯍꯣꯡꯖꯔꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯌꯥꯕꯗꯣ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯌꯥ, ꯏꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯊꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯊꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄꯤꯈꯤꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯁꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯒꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ"꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯂꯩꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯁꯨ ꯃꯔꯤꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟ ꯍꯣꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛꯇꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯣ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯖꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯟ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯇꯥꯎ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯟ ꯑꯃꯨꯔꯩ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯔꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯕꯣꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯏꯆꯟ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯕꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ"꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ, "ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ? ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯕꯣ ꯅꯅꯥꯎꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯏ"꯫ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦꯀꯣ ꯏꯆꯟ ꯑꯃꯨꯔꯩ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯕꯣꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ: "ꯑꯕꯣꯛ, ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯃꯍꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯄꯨꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯦ ꯃꯆꯟ ꯑꯃꯨꯔꯩꯗ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯍꯟ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯛ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯑꯃꯨꯔꯩꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯔꯩꯅ ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯕꯣꯛ, ꯍꯣ ꯑꯕꯣꯛ, ꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯕ"꯫ "ꯏꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤꯌꯥ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯕꯣꯛꯇ"꯫ "ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯥꯏ ꯊꯝꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ, ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯣꯛ, ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯍꯟꯅ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ, ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯣꯛ, ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ"꯫ "ꯏꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯐꯖꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯍꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯒꯅꯤ"꯫ "ꯑꯁ ꯑꯕꯣꯛ, ꯈꯪꯗꯦ, ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯕ ミꯇꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯍꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯁꯨꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯔꯨꯔꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ"꯫ "ꯏꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯍꯣꯏꯁꯦ, ꯑꯕꯣꯛꯅꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ, ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯣꯛ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯁꯨ ꯃꯔꯤꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯁꯨ ꯃꯔꯤꯃꯛ, ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯎꯃꯪ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯐꯔꯗꯣꯏꯔꯥ ꯏꯁꯨꯁꯥ"꯫ "ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯣꯛ, ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯆꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯌꯦꯛꯄꯒꯨꯝ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯣꯛ"꯫ "ꯏꯁꯨꯁꯥ, ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯍꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯈꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯨꯁꯥ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯁꯦ, ꯑꯕꯣꯛ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯍꯧꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣꯀꯣ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ,
Hꯧjikmak khunga tainana leiriba umang aduda mitrangi lekon phajaba ama min hek ubada lekon aduda changningadaba lekon ama tho'u aduga lekon aduda changlakpa miyoi khudingmak ayekpa mitam oihalu asumna hek haikibaga umang aduda makhal makha kayagi leirang satpaga loinana chauraba lekol ama thoklaklami mathangi numitni tombi masumari duga lekon adugi saktam khangmusi haiduna laklami makhoi masu mabuk lakpagi lambida tombina asumna hairami Isusha aikhoise mi natabadawna khundagi tanthorakpani aduna haurendagi ahing khuding khul aduda chatuna sa san huduna urakadabani aikhoina narak mungsungsida leiribase khunjasingdani maram aduna hiram ama hektada khunjasingda awaba pigadabani ko hoi abokna hairibado adumak nasusingna pangthokani asumna wari tawraga lakpana umang ado yorakle umang adu hek yaubaga leikon leiribaduda changduna yenglami abo leikon asidi onthokna phajakre leikon ase atopana uba matamda manungda changningbasu puklani abo hai ngai khone hei miyoi khara mafam sida lai noi wa nganganu ko leikon leiriba asomdani laklibase pakthaune Isusha noibo makhoina ukhrabadi chenkiba tarine noibu pakthaune pakthau khunjano pakhara dusu thang pairaduna asum lakli tamania umang si sing akang babu leirami thajadreda khungi yamlaba miyamna nukti gi chanbada chumine nauton nangna hairibado adubu umangi singdi watpa haunade tamania karino umang sing asidi ningthiba leirang kaya satpagumna manamse noibu namdro asi haibadagi makhoi singdo manatondu sut chingkhatuna namlami matam aduda makhoi ahumdo leinamduda pungngau ngaurami adudagidi makhoi ahumna ningthiraba mitrangi leikoldo urami leikol adu ubada makhoi ahumdo manungda changduna leirangsingdo tap paiduna manamnami makhutna hek pairubadagi makhoi ahumdo ayekpa migi saktam onkre ngasaidagi lumduna yengliba mabok masududi khunja ahumna ayekpu onkibasida haraurami Isusha lao hannaba tawrasi sidaidi khunja mangkibagi pauna sara salanidana adudagidi khunja singna thiba lakpada makhoisu awabase tagadawribani kanade yumda halasi adugane nungaina potharurasi asumna tombi masusinga loinana mayum tana halaki numit asigi numidang wairamgi matamni khunja ahum halaktaba aduda nupa ahumdugi imungsingdo wakal yamna warami adubu halakini khanna ngaiduna leiri adubu halakidre imungi miyoisingdo ahenba wakaldi khalude maramdi karisu tawramoi haina khanjarami mathangi numitni ayuki matam sak toknaraba phawba makhoi ahumdo halaktabadagi khunja pumbada pau pirami adudagi khunja mayam hauduna makhoi ahumna singchanba jatkiba umangdo tamna laklami khunja sing aduna leptana lakpana haujikti umang machin yoraklami matam aduda khunja ahan khara oiba amana asumna hairei tanaribra mayam haujikti umangsu yore aduna aikoi umangse sinba thungna thigadobani maram aduna aikoi chaithoklasi karigumba makhoi ahumbu thengnaba yaurabadi mayam tanaba pau pinasiko phare adudi chaithoknarasi asi haina duna khunja mayamdo umang sinba thungna chaithokna kiduna makhoi ahum adubu thiba haunarakli asumna maikei pumbada mi chaithoklaga thirakpada miyoi ahum amasu punna mangkiba ahumdo thiba lakpada leikon adubu thengnabadagi changlami nupa amana asumna hairei itaw aikhoigi mangkiba ahumdudi asida ayekpa saktam oina onduna leire noibu udro itaw aniduna hairibado yenglai matam aduda makhoi ahumdo kibadagi chentorakpada lei pambi amada thengubadagi aniduna hairibado yenglai matam aduda makhoi ahumdo kibadagi chentorakpada lei pambi amada thenglubadadi
Makhoi ahumsu ayekpa saktam amagumna onkirami. Asumna phangdrabada makhoi pungbado mayum halaki. Matam aduda miyoi ahum amasu halakte hairaki. Matam aduda khunja khara amuk tawduna ahumdo thengnabra yenguso haibadagi laklami. Laklibase makhoi anini. Makhoi anidusu umang machindagi ahumdo yengba lakpada nungsiba manam amanamlaki. Lainam ado hek namlubadagi lainamgi khongun liraklami. Ngaihaki matung makhoi anidusu leikol ado yorami. Leikol yorabada asumna hairei. Maru, kaino leikol sidi hana leibasu nati yam ngaktro. Ado leirang amani heklaga hallasi kanade. Asumna makhoi aniduna lei ado hek hekpaga makhoi anidusu ayekpa mitam oikirami. Asumna khunja mayam nongmagi mangba helakli. Adubu khunja amatana kari kamdawna manglibano haibagi chap chaba likhun khanglamde. Mi manglingai cherak asida khungi sa san sanalupa kayasu mangbagi pau tarakli. Amaromda tombi amadi masusingdo yamna nungaiba thamoi penjaba haibado oirami. Khundagi huralakpa sanalupa mayamdo yaman khibodagi nongma mabuk tombina asumna hairei. Isusa noibu sida laune he abok wa haige. Masu maridusu mabuki manakta changlaktuna mabuki manakta phamlami. Isusa haujikti nakhoi loina nungairaba natro sanalupasu marang kaina leiredo ado ngasidi leibaki kaithel achauboda chatuna phajaba phizon ahawba jinjak kaya leirusido isusa. Masu singdusu hoi haina yarami. Adugi matung masu mabo kaithenda laktuna apamba khanduna leirami. Nakan amaromdana lalonba nupa amasu kaithenduda laktuna phirol yolami. Matam aduda tonjauna nupa aduna yoliba lik adubu khoidarure. Maram aduna lik adubu maman kayano hanglami. Maru lik ase mamandi yamna hongida senyek manga khaktani. O adudi senyek manga do sida leijare lik ado pibirau maru. Asumna lik ado lauraba matung mabuk masudo mayumda hankirami. Makhoi chatkrabada lalon manupa aduna asumna khanjai. Kari karamba misaknone haujiki midubo. Masaktubu mi mandine. Makhuttusu musukmai fattaba laiga oiramdanaba. Magi selsibu asengbra natraga mahai mitrangi selga oirizatla amukta yengkhige. Asi khanduna tonjauna piramliba sel adubu yenglami. Nupa ase lalonba misak oirabasu mahai mitrang phajana khangba misakni. Wadana nungaiba pamjaba oibana phi yonbagi sinpham asida chatlibani. Sel adu asum yenglaba matung asengba senyekni haiba khanglami. Adugi matung nupado kaithel aduga naknaba yum amada changjafam lauduna leirami. Mathangi numitni khulomdani khun adugi miyoi khudingdo warep ama launarami. Khunja mayam haujikti aikhoina singchanba changliba umang ase aikhoi changlagumsi mafam aduda karigumba tamthiba sa kai leramgadra haina chingnei. Maram aduna umang asida changlagumsiko hairiba wafam ase mayamnasu yanarami. Asumna matam kharagi matung tombigi masusingdo atopa khul amada yum saraga leige khanna khunjasing unaba laklami. Matam adudasu khun adugi angang ama makhoibu urubadagi wanthaduna laikatnarami. Maram adudagi khunjasing aduna makhoibu leiba yaroi hairaki. Machin manaw marido haujikti tasengna sawba haibado oirami. Maram aduna mabokta asumna hairami. Abo aikhoi ichin inaw ahumse mi khudingmakna kinari. Maram aduna nasu aikhoi akiba phauze. Nasu aikhoigi yeknabani haujik matamgi miyoi khudingmak. Maram aduna makhoigi mathakta laman khumba pamje. Tombisu masu kobanina nungshirami. Masu singbu mi oina udaba asida sangmankhibana haujikti tombi hena phatlamde. Isusa sese aboknane isu singda wasak ama pigani. Wasak ase atay kaisu nate chaini
Say asina ichusingda usittaba yaurabadi hekta kansilu matam aduda hameng onkigadoribani. Abok abokse khunungsi ama abok leirambana nasu aikhoise nungaina hinglibani. Ado abok wafam ama haizage abok. Kari wafamno isusa hayu. Abok aikhoi ichin inau marimak pakhang leisa phare aduna nasu aikhoina pamjaba misakto karamna lawba phangani abok. Ihe chummidana abokti ikawbu kawure isu singse yum panba yare ko isu tonjaudi sahi nifubu suramani ne asum tawrasi nakhoina pamjabado phaduna hekta puraklo. Ado abo nasu aikhoigi saksida karamna pharugani aikhoibu ubada chenkhibana halani. Hai apangsidi aikhoina leiramba khul adudagi lawgadabuni. Khul ado hauji kibana loinarabani. Khun aduda jatuna apamba misakto pharau aduga aboki nakta purau. Abokna misum leiwa tawduna thamgadawibani. Masu sing ado haujikti makhoigi ningba thunglani khanna nungaijarami. Asumna numit asidagi hauna masu nupa humduna khul aduda lona laktuna nupi masak phajaba phagadabagi tawjari. Adubu nupidi amata thengnaramde. Nongma haukibana numit kaya haukre. Matam asida nongma kaithenda firol amadi lik yonba nupado tombi hoina leiramba khul aduda pot yonba laklami. Ho phi yonba lakchariye liksu yauri apamba lawbiyo. Asi haina lawrami matam aduda khunja mayamdo thoraktuna nupa adudagi firol yinglami. Matam aduda leisabi amana asumna hairei. Ibungi firolse loina phaje ado liksisu phaje adubu seldi yamna sulaite khara tabiyo tu likse laurage ibung. Khunja ataidusu selgi awatpa lei haina loina hainaraklami. Matam aduda lalon manupa aduna kari maramgi sel loina wanaribano haibase khangningduna hangnarai. O khunja mayam kari maramgi khunja mayam se waribano sel matik sana leitribano khangba yagadra. Matam aduda khunja miyai chelaba amana asumna hairei. Ibunga atai karigisu nate handa khul asida thoklakani thajadaba awaba thawdok khara thoklakpa asidanido. Khun asigi miyoi kaya thiba phangdana haujiksu leiribani. Tada kari maramgino adudia mina pharibra natraga kari maramgi oigadoribano. Ibunga asini khul asigi maninglomda umang ama lei. Umang aduda singjanba jatkiba adubu thiba phangde. Umang adubu changluraba awabase hekta tai ibungo. Ado ibungo di kari khundagi minna kari kauba. Tada ai leibaki kaithel adugi awanglomdagini. Mingna paikhomba kaujai tada. Adu tada hairiba umangdubu sakai natraga hingchabaga leibrane. Ibunga aduni khunjai khoina khalibasisu. Ado matam sisu fattabanina nahak puhanba kiroidro. Tada aidi lalon bani aduna khul asidagi atopa khul amada amuk chatuna pot yoludoini. Ado tada yaragadi khun asida pothaba oina numit kharani di leijakige. Khunja mayamna ayaba ado pibiyo tada. Kaisu kaideda nahak nabu leininglabadi layu. Khun sisu mi yam silaktre. Ado ibunga kharadi cheksina layuko. Asumna khunja singnasu yarabada paikombado haraurami. Aduga paikombana numit kharani laigadauba yum amasu pibirami. Numit asigi nungdangi matamni paikomba wakal ama khalami. Karino ngasai ahanduna hairibadubo. Mataw karamna oiribano. Aibu aigi mahaidu yenglaga khangtoklasirane. Haujikti yengaroige. Thengsu thengkre. Hayeng khunja singna hairiba umangduda chattuna yenglurage. Kanade tumnaba tawrage. Mathangi numitni paikomba nganna hogatuna mamai mamit tarami. Mamai taba loiraga chatnaba sem saringai khunja nupi leisabi ahum laktuna paikombada cheng hawai pirami. Ibung se ibung na chanaba purakline. O yam nungaijari ichan ado mamandi kaya oigadoino. Ibung mamangi nateko khunja singna
nungsibagi pibani. Adudi amuk hallage ibung. Ichan ahum, ngaiko, ibungna karigumba khudol ama pige ngaihakta ngayuko. Asi hairaga nupigi lik ahum pirami. Se, nabungna ichan singbu nungsibagini, se, lausilu. Asumna nupi ahum dusu hankrabada, paikhombasu umanglomda lakba haurami. Asum laklaba matung umang adugi machin yoraklami. Matam aduda paikhombana magi langtrik langba nungau adubu uthoraktuna umang adugi maramda yenglami. Matam aduda pumnamak khangba ngamlami. Adubu pumnamak ase karamna kokani haibadi mahak khanglamdri. O umang asida mahaigi leikon ama leiridana. Mahaigi leikon asi manghandrabadi awabadagi kanba ngamlaroi. Aisu hallage aduga kari tauba yai haibado munna khalurage. Asi khanduna paikhomba kun aduda amuk halaki. Yum yaurabada chak thongduna charami. Adugi matung asumna khanjarami. Aigi nungau asina ngamgadrane. Nungau asi aina piklingai aigi ipuna sinaram kibaniko. Matamduda ipuduna hairamba mayamdusu kaukre. Adubu amuktangdi yengningkreda. Ipuna hairamba nungau ase asamba nungau nate mahai mitrang kayabu nungau sina manghan mangamgani haikibani. Aigi kokse mapanggal sonmankre. Asumna khanduna leiringai khunja mayamdo marang taunaraki. Matam aduda paikhombasu thoklaktuna mayam maraktuda yaurami. Khunja nupi amana asumna hairei. Ngasai ayu icha nupi aniga thangnabagi mamanabi amaga tu lalonba ibungo sigi manakta chieng hawai thillubani. Adugi matung ising sokpa thokibani. Adubu makhoi ahumdo hojik phauba halaktri. Kadaida chatkrabano su khangdri. Asi hairaga mamado kapjari. Nupi adugi wahaidu tabada paikhombasu yamna nungaijaramde. Maram aduna paikhombana asumna hairei. Mayam haujikti aisu mayamgi awabase kokhanba ngambra yengage. Aiga thabak tawminanaba nupa amatangdi pibiyu. Aduga awabase koknaba hotnajage. Khunja mayamdo paikhombagi wafam tabada ngaklami. Khunja amana amuk asumna hairei. Ibungo paikhomba nahaki thawna ado thagatli. Adubu karamna ngamgani aidi thajade. Nupi ahumdo tamthiba sa kaina charamlani. Yeng aikhogi khul asisu umang nakna leiribani. Matam aduda nupi ani pokpa mama aduna asumna hairei. Ibungo isa nupido iyamna pangmani. Mata adusu makhoi ahumse mapung phadribani. Ibungo na nupa ama haibado aigi isa nupaga thabakto tawminaru. Asi hairaga nupiduna macha nupada asumna hairei. Imagi ibungo nayamba sigi mateng pang. Nachi ahumdo phangnaba isasu thawna hanganuko. Asumna nupa aduga paikhombaga lakminarami. Yum yaurabada paikhomba nungau ado puthoraklaga nupa aduga umangda lakminarami. Inaw ibungo umang asida mahigi leikon ama leiri. Leikon ase hana aikhoina manghangadawbani. Adugi matung awaba pumnamaktagi kangadawribani. Yambungna pumnamak mai paknaba hotnabiyuko. Khunja mayamgi awabase kokpiyu. Aduga ichi ahumdusu kanbiyuko yambung. Inaw pumnamak ngamnaba hotnageko. Ado inaw mahaigi leikon na satliba leirang kayagi leinamse namba horakle. Law aigi tung ilau. Leikon duda changlasi. Aduga inaw wafam amana leikon na duda satliba leirang amata sokpayadeko. Masi nahak na kawganu. Lao. Asumna leikon manung tamna changlaklami. Leikon manung adu hek yawbaga ayekpa saktam ama leiribado urami. Madu ubada paikhomba makhoi ani yamna ngaklami. Paikhombana purakliba nung angawbado puthoraktuna machinda asumna hairami. Aigi matik leiba lai oiraba nungau. Haujikmak ayekpa saktamsing ase hanagi sakpamda hanjilhalu. Aduga leikol asisu khudaksida manghanbiyu. Asumna hek haikibaga ayekpa saktam mayamdo hanagi sakpamda hanjilaki. Aduga leikol adusu mangkhirami. Matam aduda awaba taruraba miyoisingduna paikhombabu yamna thagatlami. Makhoising adu puraga khuntamna halaki.
Nakan amaromda Tombidi karisu khangzade masu ahumna phaduna purakliba nupi ahumdubu sumnaba kanna hotnaringai khunjasing ado khul yoraklabada thokliba pumba wari liduna khanghalami adubu kanano karamba misakno haibadi khanglamde adubu Tombigi imung adubudi chingnabadagi asumna hairai mayam aina chingnaba thabuk asibu tarongani khanjaba yum amadi lei mayamna karamba yumno kanano hanglai mayam atai kanasu nate khunna sidagi tanthokhiba Tombigi imungna soidana oigani chingnai maramdi Tombido aina piklingai matamda mahakse amaibigi sinphamda leirambani mahakna nattaba atai chingnaningai leite matam kharagi mamangdasu mahaki masusingi haktakta awaba mayam takhrabani mayam adusu hainariba wafamduda chingnarai paikhomba mu hanglai adudi hauji makhoigi imungdo kadaida leikrabage khangladi aingonda takpiyu paikhomba adudi khangdene adubu makhoi lapna karisu chatlamoi kanade asum tawrasi makhoigi khonguldo aikhoi mayam amata oina lirasi khunja mayamsu wafam asida amata oina yanarami adugi matung makhoi puna Tombigi leifam thirakle asum leptana thirakpana haujikti irap laptana leiriba turen amagi sidaida Tombi hoigi imung thengnarami matam aduda Tombigi mahaina makhoibu mitop ama oina unaba mahai tawrami khunja mayamna mafam aduda changduna yenglubada Tombi oiramdre matam aduda Tombina mayamda asumna hanglai mayamna laklisibu kari thabakino khunja amana asumna khumlai ine aikhoi kanagumba miyoi khara thirakpani asumna wari saringai paikhomba phat changlai matam aduda paikhombadi Tombi amadi imungda leiriba masusingdo masak loina mayek sengna urami Tombigi masu maridu ubada paikhombana asumna khanjai masidi nahan kaithelda thengnakhiba miyoidunina onthokpa masak haiduniko asumna khalingai nupi ahumdo amuk urami matam aduda paikhombana Tombida asumna hairei ine aikhoina laklibase khunja nupi ahum thiba phangdaba adugi thiba lakpani adubu inegi sida leiramne yamna nungaijare ichan ahumdo magi imungsu yauri makhoida sinabiyu ine khunja mayamdo paikhomba gi wahai asida ngaklami matam aduda Tombina paikhombada asumna hairei ibunga kadaidagi nupi ahumno ne inegi da leite ko asi hairaga Tombina paikhombada mahai tawge khanna makhut tasillaga sonba horakpada Tombigi makok aduda paikhombana nungau aduna thomjili matam aduda Tombido wakhal mangduna leimaida taki aduga Tombina pairiba mahaigi khudop ado paikhombana lauthoklaga paisinkirami paikhombana Tombigi khudop ado laukhibadagi masagi asengba saktamda olaki matam aduda masu mari adusu urami khunja mayamna yumduda changduna yenglubada khunja nupi ahumdo wakhal manglabagumna ipa pakhatna leirami khunja mayamna nupi ahumdo lauraba matung masu mapok adubu mapunsi chuppagi kaudanaba chairak pirami mayamsu amuk khunduda halakhi adugi matung khunja mayamna paikhombagi tawbimal thagatlami mayam haujikti khunja pumba ibungo paikhombana kanbire haujikti ibungo ase khulasida achetpa mari oinaba khun asidagi sakhen binuja amaga luhonglasido adu oirabadi matam pumbada naknaba mari oirani khunja aduna hairiba wafam ado mayamnasu yarami asumna khun adudagi sakhen bi nupi amaga paikhombaga luhongduna nungaina leikirami